Adakah? Pengambilan orderan kedua. Orderan pertama sudah selesai. 292. Oke. Oke, makasih. Pengambilan orderan kedua selesai. Tinggal antar ke tujuan. Oke. Sama rel? Iya. Ya. Balik ke base camp. Putar balik.